Pesalome ya 125. Phemelo ya Iseraele. Sefela sa go ya tempeleng. Ba ba ikanyang morena ba tshwana le thaba ya Sione e sa reketleng, e tlhomameng ka bosakhutleng. Jerusalema o dikanyeditswe ke dithaba. Morena o dikanyeditse batho ba gagwe jalo go tloga jaanong le go ya bosakhutleng. Gonne thobane ya bogosi ya boikepo ga ikitla e nna mo kabelong ya basiami, gore basiami ba seka ba otlololela diatla kwa bosuleng. Morena bona ba ba molemo, le ba ba dipelo tsa nnete o ba direle molemo, mme ba ba fapogelang mo ditseleng tse dikgopo tsa bona. Morena o tla ba lesa go ya tatlhegong mmogo le ba ba dirang boikepo. A kagiso e nne le Iseraele.